Ég held að það þurfi alltaf að minna hið opinbera á að mikilvægi þess að horft sér til samkeppni sjónarmiða í lagasetningu þannig að menn vandi sig og reyni eftir bestu getu að tryggja að samkeppni sjónarmið sé höfð í heiðri. Hvað mætti ríki gera betur? Ég held að í því sambandi verður ríkið að bæta sig í því að skilgreina hvaða hluta af opinberri þjónustu eiga að vera á samkeppnismarkaði og hvaða hlutar eiga að vera framkvæmdir af ríki eða sveitarfélögum. Það mjög mikilvægt. Einnig held ég að ríki verði að horfa betur til samkeppnissjónarmiða við uppsetningu á útboðum. Þar tel ég nokkuð skort á. Það hefur því miður ekki verið á dagskrá stjórnvalda að vera vakandi yfir samkeppnishindrunum. Stjórnvöld hafa ekki heldur gert samkeppniseftirlitinu starfsemi sína auðveldari. Samkeppniseftirlitið hefur varla náð að sinna þeim kvörtunum sem þeim berast. Eins og staðan í dag til dæmis, þá getur hreinlega borga sig að brjóta samkeppnislög. Ég held að Samtök í atvinnulífinu gerir sér fulla grein fyrir því að undirstaða fyrir verðmætasköpun og þar með talið lífskjör í landinu verður að vera virk samkeppni. En ég held að þessi samtök geti, eins og margir aðrir sem fjalla samkeppnismál, gert betur í því að halda umræðu málaflokkinn á lofti og eflt fræðslu innan sinna raða. Ég held að það megi alveg vera meiri umræða um þessi mál á þeim vettvangi. Vegna þess að það er umræða marg önnur málaflokka sem kannski eru ekki jafn mikilvæg. Það eru alltaf þægilegast að tala út frá okkur sjálfum. Það sem við höfum lagt áherslu á í gegnum tíðina eru þetta að samkeppni sé virk og markaðsumhverfi sé sem eðlilegast í því samhengi sem að á við. Og við höfum líka lagt á það ríka áherslu sem að skiptir miklu máli í samkeppni að smærri aðilinn upplifi að leikreglur séu sanngjarnar og hann eigi sanngjarna möguleika í samkeppni jafnvel við stærri aðila. Þetta sé mjög mikilvægt á Íslandi og sérstaklega eftir efnahagshrun.